Hounds and Foxes. Ce livre est dédié au véritable auteur du bref. Merci de nous avoir inspiré Kiss. Attention, ce roman contient des scènes de sexe explicites, des propos grossiers, racistes, du sang, de la violence et des meurtres. Chaque terme utilisé ne sert que le récit. Prologue. Logan. 5 ans plus tôt. Logan, arrête. Nope, joli petit cul. Pas question. Les gémissements de la belle me font bander comme un âne. Ma queue, pressée contre le bas de ses reins, se réveille. Je mordille son épaule en ricanant, la sentant vibrer. Son sexe tremblant répond à mes cajoleries, et je ne pense plus fort que jamais. Il n'y a qu'entre mes mains que ma petite mordeuse devient sage et docile, se tendant pour toute autre chose que sa brutale colère. Mes grosses paluches courent sur son corps frêle. J'adore ses nibards que je peux empaumer sans difficulté, sa chatte que je peux visiter. Elle sent bon le plaisir, et je me shoote à son odeur. Cette nana, je l'ai dans la peau, bordel. On n'a pas arrêté de la journée, gémit-elle. C'est vrai. Dès que je suis rentrée, je l'ai dévorée d'amour. J'ai voulu faire de son être mon terrain de jeu. J'ai choisi de me l'approprier. De coup de rein en coup de rein, de plaisir en plaisir, j'ai bouffé Hope, son énergie, et je lui ai donné la mienne. C'était plus fort que moi. Suis-je désolée, ma mordeuse, j'ai besoin de ça. Je m'excuse, c'est presque vital de la sentir vibrer. Je veux envoyer péter les barrières qui éloignent nos corps. Je ne veux faire qu'un avec elle et me sentir vivre en étant celui qui l'a fait tant trembler. Ma Hope. Ma bouche dans son cou, l'eau aide à se poser sur mon ventre, laissant coulisser mon chibre sur son berlingot. Je soupire, ma tête en arrière, alors que ses mains me taquinent la queue. Deviner les doigts de ma femme sur ma bite, ça n'a pas de prix. Bébé, je veux que tu me promettes un truc, quémandai-je. Mes lèvres retrouvent sa peau, je n'ai plus de patience. Je la garde et l'enserre contre moi, empêchant ses jolies paumes d'effleurer ma pine durcie. Je bouge délicatement mes hanches, faisant frotter mon sexe contre le sien. Envahir sa caverne de plaisir est dans mes projets. Avant, j'ai besoin qu'elle comprenne pourquoi j'étais plus quémandaire qu'un adolescent découvrant la crème hydratante de sa daronne et le mot de passe du contrôle parental de l'ordi. Si je crève, si ce genre en bute ou que je me foire sur la route, chiale pas ta vie à m'attendre, tu piges? Merde, je voulais être moins dramatique. Je la sens se tendre, pas comme j'aime. Elle me force à la libérer et se retourne. J'ai déjà la tête en arrière, vaincue. Fait chier. Ouais, j'ai vu Kiss. Je m'endresse. Il m'a pas capté. Je bazarde l'info d'un geste de la main. Je peux pas m'empêcher de faire mon fier, gonflant les pectoraux de mon torse musculeux pour lui faire piger que non. Je souffre pas de notre distanciation. Lui expliquer comment j'ai pu le croiser? Impossible. Beb, s'il te plaît, j'aime pas parler de mon frère pendant que je bande et quand tu me fais ce petit regard, j'ai encore plus la gaule. Ma main glisse à sa nuque et je la tire, faisant taire sa tête tueuse pour retrouver ma douce et brûlante Hope, ma petite cochonne quand je lui retire sa culotte. Soyons sérieux, je veux pas... soupirai-je, je suis réaliste, notre monde, tout ça... Je peux facilement crever. Si ça arrive, bordel, m'attends pas. Chiale ta race un coup si tu veux, mais reste ma petite mordeuse, frontale et fais chier un autre gars ou nana si tu préfères. Mais vis ta vie. On en a qu'une, tu piges? Ses yeux me brûlent, je l'embrasse encore, l'attirant à moi. Je l'aime à en crever. Le problème, c'est que j'ai peur qu'elle meure de chagrin si jamais il m'arrivait malheur. L'idée me rend dingue. Je veux pas qu'elle soit comme Kiss. Logan, tente-t-elle de me calmer. Mes paluches glissent dans ses cheveux. J'ai toujours envie de la faire hurler de plaisir. Je souhaite qu'elle comprenne. Je pige pas moi-même mon angoisse à la con, mais elle est là et elle se tire pas. Je baise chaque partie de sa chair qui m'est accessible. Fiévreux. Ok, je te promets. Enfin, doucement, elle m'oblige à m'arrêter, reprenant son souffle. Je la vois s'installer sur moi et je bécote ses doigts sur mon torse, le remuant à en déborder autour de nous. Je te promets de vivre ma vie si jamais... Elle se stoppe. Mes coups de folie sont parfois imbitables pour elle, je le sais. Même moi, je me pige pas toujours. J'ai seulement besoin qu'elle comprenne que je ne veux pas l'enchaîner à un mort. Je l'aime trop pour ça, tellement trop. Son modeste sourire provoque le mien. Elle abdique, murmure et se redresse. Moi, je me saisis de ma pine pour qu'elle s'empale. Un sourire, peut-être que cette fois ce sera la bonne et je lui ferai un petit bout de nous. Si le karma ne me propose pas d'aller me faire foutre. Il est vache cet enfoiré parce que je crois qu'il me taxe sur mes conneries. Mes mains agrippent ses hanches et me voilà bien installée dans le meilleur fourreau du monde. Elle m'embrasse, me rassure de sa langue complice et ondule. Je sens les dents accrochées à ma lippe et je gronde. Joue pas à ça, prévins-je. Son rire comme un accord. Putain que je l'aime, ma petite mordeuse. Chapitre 1. Kiss. Les yeux clos, le poids sur mes épaules rend ma carcasse se lourdre. Sur mes lèvres, les vestiges du whisky. Il nappe ma langue d'un mélange de sucre et d'alcool, ne me permettant pas de sortir de mes pensées. La musique des Kings murmurée me donne l'impression de fracasser mes tympans.
J'ai du mal à supporter la guitare et le reste, la voix éraillée du chanteur et l'énergie qui se dégage de tout cela. Kay, arrête-moi ce putain de Capharnaüm. Mais, boss, The Kings? Putain. J'ouvre les paupières dans un effort surhumain, toisant celui qui m'est encore qu'un rang de kits au sein du cubble. Mon air sous-entend que quand je balance un ordre, on ferme sa gueule et on obéit. Cela suffit donc au renardeau pour qu'il lève son cul et aille éteindre le vieux jukebox. Cette recrue a du potentiel, mais comprend vite et rapidement qu'il est inutile de contester mes ordres. Parfait. Le silence. Les avant-bras sur le rebord du bar, je me redresse, passe une main sur mon visage et soupire. Un coup d'œil à l'ancienne horloge ronde au-dessus des bouteilles d'alcool m'indique qu'une heure du matin ne va pas tarder à sonner. Boire ne m'aidera pas. Pas plus que les mains douces de Taylor et son parfum écœurant de bonbons. L'effluve me fracasse le pif dès qu'elle se glisse, dès qu'elle vient me recouler je ne sais quelle merde dans le crâne, appuyant sa silhouette galbée contre mon dos. Assis sur le tabouret haut, je me retrouve avec une paire de loches qui me frotte. Comme souvent, elle porte un pantalon qui lui serre le cul. Je sais pas quel est son but, montrer qu'elle porte rien là-dessous. Faut croire qu'elle a une paire de miches à donner un sein. J'en ai rien à foutre, perso. Elle s'est encore crue à la plage, cette conne avec son seul soutif en haut. Tu m'offres un verre, Kiss. Faisant l'effort de regarder cette nana, je placarde mes prunelles limpides sur cette brebis. Il est inutile d'être sorti de la cuisse de Jupiter pour comprendre que cette pouffe pense qu'elle peut réussir à m'intéresser. Sa bouche, d'un rouge écarlate, prend ce petit air de plaisir victorieux. Elle minaude comme une chatte en chaleur, en croyant que ses hormones vont me faire dresser la queue. Ça y est, elle me gonfle. Pourquoi faire? Je retire sa main de mon bras. Même si je suis ivre, je n'ai aucune envie de sauter qui que ce soit. De toute façon, ça fait des années que mon chibre demeure stoïque dans mon futal, se moquant éperdument des potentiels culs ou chattes qu'il pourrait visiter. Casse-toi, Taylor, grognai-je avant de l'ignorer, finissant de vider mon verre. Elle se vexe, je m'en tape. Alors qu'elle ne laisse qu'une odeur de sucre derrière elle, je me sens de nouveau seule et cela me fait du bien, presque, parce que je ne pensais pas qu'un jour je serais aussi vide. J'ai l'habitude en vérité, ça fait longtemps que je profite de la vie en compagnie de ce néant. Mes doigts glissent à l'intérieur de mon gilet en cuir, attrapant dans une poche dissimulée une photographie froissée. Quand je l'effleure, elle semble me brûler les doigts. La voix d'April résonne dans le fond de mon crâne en me lançant un « T'as oublié, pas vrai? Je t'avais bien dit pourtant de ne jamais oublier. » L'odeur de son parfum m'entête, un peu de violette, un rien de jasmin et son shampoing pour cheveux colorés. Je me rappelle chaque fragrance, c'est limpide. Je ne lutte pas tant que cela pour me souvenir d'elle. Par contre, pour eux, quel timbre avait Logan déjà? Je me rappelle son rire, de ses épaules qui se secouent et sa tendance à me filer de grandes claques dans le dos pour ne jamais me laisser de côté. Je me remémore des sourires complices, de cette vague idée que nous étions de véritables frères, de cette impression pourtant que je n'étais rien ni personne dans la vie des Howard. J'inspire. Tu m'avais promis que tu te réconcilierais avec, un jour. C'est foiré. Si April avait été là, elle se serait glissée dans mon dos en serrant ma carcasse de ses bras. Sa poitrine modeste pressée contre ma silhouette, sa joue bien posée contre moi. J'aurais caressé ses avant-bras. Je me serais laissé aller à cette étreinte en acceptant d'être triste et d'avoir sur le cœur un poids de merde. J'avais promis. J'en ai fait des choses, des conneries, des saloperies. Principalement, j'ai foiré tous mes serments. Il n'est peut-être pas trop tard, enfin, pas indirectement. On y va. Pas de réaction. Je me répète 2 fois avant de me décider à secouer mon vice-président totalement bourré à côté de moi. Il sursaute, manque de se casser la gueule de sa chaise et hoche la tête en annonçant des d'accords inutiles et nombreux. On part à l'aube du bureau, des cuves. Ouais, nous quittons le bar, notre père, avant que le soleil ne se lève même. Que le regard de Zane fixe l'horloge. Il proteste avec une vindicte de précieux et s'étale à terre en guise de protestation. « Qu'est, tu peux pas me faire boire comme un trou et me demander de partir à 3 heures, bordel !» Demande à Taylor tastiqué, ça te réveillera. Je me redresse de mon siège, douche froide, repos de 2 heures et ça ira. J'ai l'habitude de pas beaucoup dormir, de boire aussi et de prendre la route. Je lâche un regard à Zane qui se redresse du sol et je me tire paisiblement vers ma pioule. Il est temps pour moi de dire adieu à mon frère avant qu'on ne foute en cercueil au fond d'un trou et qu'on le recouvre de terre.